Bristi. Nang·ni ia obosta mona? Ha? Ia obosta mona nang·ni? কাজ করবো। Gamul mona? Mande usu kapo? Mande usu kapo? আচ্ছা, দাসালো তো গাদলা দিন না? Mikka wanga চারিদিকে, দাসালো খুব নামা একটা দিন। Dasalde moko khawa namga na, moko cha·o namna dasal? Biryani. Biryani song·no? Aiya. Mo biryani? Chicken biryani, beef biryani, chicken naki kacchi biryani? Chicken biryani. Chicken biryani? Aiya. ঠিক আছে, ready থাকবো। ঠিক থাকবো। Chinga dasal chicken biryani cha·no. Ei je daksa, murak ngjok, nang murak ngjok chula paro? Ei je korai namaya. Korai namaya? Dasalde biryanini আয়োজন ong·no chingi. Gadla din, gadla to na, mikka wanga. ঠিক আছে, তাড়াতাড়ি ready থাকবো na·song. Ei je biryani song·ani প্রস্তুতি cholengjok. Da·chega Bristi rasinko silpado nonga. Da saksa chega do·o su·galenga. Ei je nibo ripengrang. Desi do·o, desi do·o. Desi do·o. Dasal desi do·ocha biryani ong·no. Aksal do·o su·galengjok, aksa rasinrangko nongengjok. Ha, haibo ripengrang, nina da·o bisini song·a rita banona sokjok. Hey, Bristi? কে? চাল দেওয়া শুরু? তরকারি কি অবস্থা? Sari? Nina? Wah. Nitobangjok bana ripengrang. De, chingi biryani ong·bangjok. Bijak munbangjok. Egita merong su·galengjok. Biryani ong·jokono merongko, ini pura merongko on·no na? Merongko on·ajok. Barakno nangin jaba dasal. Biryani barakno. Sari? Namno. অবশ্যই namno, অবশ্যই namno. Okay. Sotso, mama, dasal nangin pisi nangna biryani song·a. Biryani cha·no na? Hei. Chicken biryani song·a nangna. Daksako nibo je biryani bang·e bon·kana ne, hantangko okkretna exercise akengjok. Ia angni dal·gipa pisa. Angni chongipa. Ei, Usa? Usa? Usa bacha. De na exercise dakbo. Mama, dada an·chingde saengani pala. Iade okkreni talai kal·engjok. Na moraknga amu? Na kal·enga? Mande kusuk cha·gan kal·enga? Na biryani cha·no dasal? Biaban biryani cha·no dasal? আর কতক্ষণ nang·ni? Ha? Ha? আর কতক্ষণ? আর বেশিক্ষণ লাগবে না। তো 20 মিনিট, 20 মিনিট kita হয়। Dabai obostha na? Nito moja chait na. কিন্তু কালারটা মানে nithojaga camera-ode. এমনিতে তো nithoa. Nithono, nithono. Ia mangsoko mona lamaia? Mangsoko namaia je ia merongko ino sikatna jok. Merongko sikna jok? Sikbo. Wow, সেই ঘ্রাণ। Maje maje nike gadla somoio nike biryani song·e cha, khichuri song·e cha name nikana. Bristi, e Bristi, da·o chinga biryani taste dakno aksa jitbo. Biryani nato tiyari. Hai, sari. Nang·ni tiyari da barakjok nina. Da·o chinga tiyarini cheharako nikuna. Wow. Da·o chinga bulbal biryani agana. Biryani tiyari কিন্তু মনে হয় না? Ama naija. Obosto naija sere. Ni, thapini to. Barakjok. Thojok. Thojok? Da·o dang·e cha·ni pala. Haibo, haibo. Angna ready dakbo cha·na jok. Disa? Bo muraknga na? Muraknga? An·chingni tiyari dongjok, da·o an·ching cha·na jok. Haibo, haibo. Tiyari agan biryani jeba ong·kana changde ekin. Biryani bagan nga, tiyari bagan nga. Jai hok, ong·jok. Da·o da·o changde cha·e nina jok. Sari? Japung dia. Punya. Thojok? Isim khanga kan? স্বচ্ছ? স্বচ্ছ রে, কেমন আছে? কেমন হয়েছে? Barakjok, mama, mikkang sarang, mikkang sarang, camera-da. Barakjok. Thojok? আচ্ছা। যাই হোক, angni sariko অনেক ধন্যবাদ। Dasal ia mikkani salo chinga biryani khabaengjok. Biryani tiyari jeba ong·kanabo. Khabaengjok. অনেক ধন্যবাদ। Dara chinga cha·na jok na? Bye, tata.